Шупашкарта пурӑнакансем пӗр самантлӑха совет тапхӑрне таврӑнма пултарчӗҫ. Хула ҫыннисене ӗлӗкхи ЗИУ-пиллӗк троллейбус ҫула тухса савӑнтарчӗ. Вӑл пассажирсене пӗрремӗш маршрутпа турттарчӗ. Ҫакӑн пек парне троллейбус управленийӗ ҫуралнӑ кунӗ тӗлне хатӗрленӗ. Ретро-транспорт руль умне манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова ларса курчӗ. Полый вагон вошла она, улыбнулась из окна. Поезд тронула я вслед, лишь рукой помахал ей в ответ. Ҫынсен кӑмӑлне ӗлӗкхи юрӑ-кӗвӗ хавхалантарчӗ. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ водитель те, билет паракан хатӗрсем те, салонра ҫырнӑ сӑмахсем те ҫынсене совет тапхӑрне тавӑрчӗҫ тейӗн. Чӑн та, тулта 2022-мӗш ҫул хуҫаланнине ӗненме те йывӑр. Ӗлӗк мӗнле мӑнтунне билет самилине астурӑм сразу. Пӑхрӑм, кондуктор пур-и, ҫук-и? Может, малтанхи пекех илмелле тесе пӑхрӑм. Кондуктор, паллах, пур, анчах та хӑйӗн ӗҫӗнче вӑл хальхи йышши хатӗрсем усӑ курать. Ҫӗнӗлӗхсемсӗр май ҫук. Куҫҫуль тухрӗ, калап вӗт, савнипе ҫамрӑклансах карӑм та, ну куҫҫулӗ тухрӗ хӑех вӑл. Пассажирсен йышӗнче Шупашкарти троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансем те Людмила Качаловӑпа Надежда Морозова пӗрлешӳре 80-мӗш ҫултанпа тӑрӑшаҫҫӗ. ЗИУ пиллӗк ҫула тухнине пӗлсен унпа ӗҫе ҫитме калаҫса татӑлнӑ. Асран тухмасть ӗнтӗ вӗсем нихҫан та. Как иккӗмӗш кил пек троллейбус управлени пире валли. Асран тухмасть ӗнтӗ. Тем пек канӑҫӑва каяс килет. Заслуженный отдыха тенӗ пек пӑрахса каяймастпӑр. Владимир Спиридонов вара 48 ҫул троллейбус водителӗнче ӗҫлет. Ҫавӑнпа шӑпах ӑна ЗИУ пиллӗк руль умне ларма шаннӑ. Ку техникӑпах пурнӑҫри телейлӗ самант та ҫыхӑннӑ. Вӑл хӑйӗн мӑшӑрне троллейбусра тӗл пулнӑ. Кӗҫех ылтӑн туй паллӑ тӑвӗҫ. Ӗҫе пуҫтарӑнма та Владимир Спиридонова, паллах, мӑшӑрӗ яланах пулӑшать. Арӑм, да, арӑм мана постоянно пӑхса пырать, кладет, тӑвать, пӗтӗмпех рубашкине ӗнтӗ сразу ҫитеп те стиралкӑна берем сразу тенӗ пек мӑйсем хуралаҫҫӗ все равно, потому что тусан ҫинче ларатпӑр кунӗпе. А малтан пире шурӑ кӗпесӗр кӗтмеҫҫӗ. Не дай бог, шурӑ какой-нибудь кӗпе тӑхӑнса килтӗм пулсан, и галстук черный пулмаллаччӗ тоже хура. И сразу мӗн тӑваҫ, рейсран снимать тӑваҫ, кӗтмеччӗҫ. Халӗ водительсенчен ҫи-пуҫ енчен хытах ыйтмаҫҫӗ. Анчах та ҫакӑ ӑсталӑхра ниепле те палӑрмасть. ЗИУ пиллӗк вара пӗрре кутӑнлашса та илчӗ. Владимир Спиридонов ӑна хӑвӑрт лӑплантарчӗ. Ӗлӗкхи троллейбусӑн руль умне эпир те ларса куртӑмӑр. Палӑртмалла, ӑсталӑх урокӗ депо территорийӗнче ҫын ҫӳремен вырӑнта иртрӗ. Взорвать прах. Ага. Тормозить тумал левой ногой. Вот так. Вау! Владимир Спиридонов сӑмахӗпе ЗИУ пиллӗкпе вӑл кашни кунах ҫӳреме хатӗр. Ҫӗнӗ троллейбуссемпе, паллах, ӗҫлеме ҫӑмӑлрах. Вӗсенче руле те хӑвна кирлӗ пек йӗркелеме пулать, ларкӑч та яланах ӑшӑ. Пӗр пысӑк ҫитменлӗх кӑна. Вӗсем ҫамрӑклӑха тавӑрма пултараймаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.